Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц коронавирусӕй рынчынтӕ. Уавӕр кӕд стабилон нӕу, уӕддӕр ис медикты контролы бын. Дохтыртӕ сӕ куысты уӕлхъус сты суткӕйы мидӕг 24 сахаты. Пандемийы рӕстӕджы тагъд ӕххуысы службӕйы кусджытӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Сӕ профессионализмыл баст у фӕндӕгтыл ӕдасдзинад. Нӕ уацхӕссӕг фембӕлд фӕндагон хӕдзарады къабазы минӕваримӕ. Нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц коронавирусы инфекцийӕ рынчынтӕ. Кусынц сывӕллӕтты рынчындон ковидон госпиталмӕ рацаразыныл, кӕронмӕ фӕуд кӕнынц палатӕты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг туаггуыр ӕвӕрыны мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. Республикӕ коронавирусы инфекци апарахаты уавӕр ис цӕстдарды бын, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы у ӕндӕгъд. Чи фӕрынчын, уыдон нымӕц бонӕй-бонмӕ кӕны фылдӕр. Ӕнӕниздзинады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕджы хӕдивӕг Цоциты Алла куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр сты пневмонийы ӕмӕ ОРВИ-йӕ, ковид кӕмӕн сбӕлвырд кодтой, ахӕм рынчынтӕ. Пневмонийы дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕны кӕмӕн разынд, уыдон сты инфекцион рынчындоны. Бирӕ рынчынтӕ кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ инфекцион рынчындоны бынат нал ис ӕмӕ уынаффӕ хаст ӕрцыд сывӕллӕтты рынчындон ковидӕй рынчынтӕн рахицӕн кӕныны тыххӕй. Резерв инфекционной больницы исчерпан практически полностью, и по договоренности мы начинаем разворачивать резервный фонд детской больницы. То есть начинаем с третьего этажа больницы, и по мере необходимости мы будем укладывать сюда уже пациентов, вновь прибывающих с пневмониями или с подтвержденным COVID-19. Подготовлено практически через пару часов мы готовы к приему пациентов. Цӕттӕ кӕнынц палатӕтӕ, ӕвӕрынц иудадзыг туаггуыр кӕм вӕййы, уыцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсауӕрцон гӕрзтӕ. Палатӕтӕ сты иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ адӕймаг кӕм хуысдзӕн, ахӕмтӕ. Ис дзы алы уавӕртӕ дӕр хъарм ӕмӕ уазал дон. Рынчындонӕн йӕхи мидӕг ифтонгад ӕмӕ хосы цухдзинад нырма нӕй. Местная палата. Здесь у нас, значит, для одного больного. Рядом находится у нас душевая и туалетная комнаты. То есть эта палата полубокс оборудована всем необходимым. Вот здесь у нас консоль, здесь можно подсоединить кислород. Сывӕллӕтты рынчындоны сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ковидӕй рынчынтӕн рахицӕн кодтой ӕрмӕстдӕр сывӕллӕтты рынчындоны стационар. Сывӕллӕтты поликлиникӕ баззадис йӕхи бынаты ӕмӕ нырма кусдзӕн куыд куыста, афтӕ. Поликлиника пока остается на своем месте, потому что она изолирована от стационара. И пока что, если какие-то будут обращения, пусть они звонят в регистратуру или обращаются к своим участковым врачам. Стационар у нас переезжает в республиканскую больницу. На первом этаже бывшее урологическое отделение будет приемное отделение. На втором этаже, там, где было травматологическое отделение, будет педиатрическое отделение. И на третьем этаже у нас будет хирургическое отделение детская хирургия. Ӕнӕниздзинады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕджы хӕдивӕг Цоциты Алла куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ инфекцион рынчындоны цы рынчынтӕ ис, уыдон тынг уӕззӕуттыл нымад нӕ цӕуынц, се хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ хъӕуы ИВЛ-аппаратмӕ баиу кӕнын. Процентов 80 в состоянии средней тяжести частично нуждаются в неинвазивной оксигенотерапии. Поступила сегодня пациентка с тяжелой формой пневмонии. Решается вопрос о подключении на инвазивную подачу кислорода. Абон ма рабӕрӕг ацы низӕй чи фӕрынчын, ахӕм 40 ног рынчыны. Уыдон се ппӕт дӕр ногӕй басгӕрст ӕрцӕудзысты ӕмӕ сӕ рынчындоны схуыссын кӕнын кӕй бахъӕуа, уыдон акӕндзысты сӕрмагондӕй сын цы ног бынат рахицӕн кодтой, уырдӕм. Нӕй сӕм къорд ма уыд инфекцион рынчындоны. Дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ иуылдӕр сты сырх зонӕйы. Кӕстӕр медицинон персоналы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын нӕ фаг кӕнынц дохтыртӕ дӕр. Дохтыртӕ сты мидӕгӕй исты уӕззау рынчынтӕ дӕр, отделенитӕ изог сты, медсестратӕн дӕр улӕфт нӕй. Уыдонӕн уӕртӕ сын сменӕтӕ радтой, фӕлӕ санитаркӕтӕ нӕ фаг кӕнынц. Мӕнӕ иу адӕймаг цыппар бынат кусын байдайы. Мӕ тӕригъӕд сты, мӕ исты рымысӕд. Пандемияйы уавӕр ӕппӕт дунейы дӕр хуыздӕр нӕу. Зӕгъӕм, Республикӕ Хъырымы алы бон дӕр рабӕрӕг вӕййы ног рынчынтӕ, сӕ нымӕц у рекордон. Сывзӕргӕ уавӕры тыххӕй нын радзырдта Республикӕ Хъырымы политолог, фыссӕг Сергей Юхин. После курортного сезона ситуация с распространением нового коронавируса COVID-19 резко ухудшилась. Ежедневно в Крыму около 150 заболевших выявляется, в Севастополе уже около 50 ежедневно. Медицинские мощности на полуострове перегружены, мест уже практически нет для больных. Все больные с легкой формой переведены на домашнее лечение, они обеспечиваются лекарствами на дому, их в стационар не увозят. Власти Крыма и Севастополя вводят ряд ограничительных мер для сдерживания распространения коронавируса. В частности, все пожилые люди 65+ переведены на режим самоизоляции. Для помощи им возобновлена деятельность штабов волонтерских «Мы вместе» и «Мы вместе Севастополь» пассажиров. В Севастополе было закуплено около 800 тысяч масок. С сегодняшнего дня на полуострове запрещены все массовые мероприятия. Масочный режим введен уже давно. Все предприятия общепита, в том числе торговые предприятия, не обслуживают людей без масок. А за это следует очень серьезное денежное наказание, штраф до 300 тысяч рублей. Это пока временная мера. А кроме того, перестали работать экскурсионные бюро. Дохтыртӕ та радон хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи хизой, ОРВИ фыццаг симптомтӕ чи фӕхата, уыдон уайтагъд бадзурой дохтыртӕм. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы вирусон низты цаутӕ фӕфылдӕры фӕстӕ бӕрӕг фӕфылдӕр дохтырты куыст дӕр. Стыр уӕз ӕрцыд тагъд ӕххуысы кусджытыл дӕр. Дыууӕ хатты фылдӕр сӕ бахъӕуы ӕххуысмӕ ацӕуын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут ӕртӕккӕ уӕм ӕрвитджыстӕ. Цхинвалы тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ коронавирусы пандемийӕйы ног фӕзынды рӕстӕджы кусы ӕппынӕдзухӕй. Тагъд ӕххуысы дохтыртӕ иудадзыгдӕр сты цӕттӕ. Се ххуысы сӕр кӕй бахъӕуы, уыцы рынчынты нымӕц дӕр фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр медицинон кусджыты куыст дӕр. Суткӕйы дӕргъы сӕм ӕрбадзуры 80 адӕймаджы онг, зӕгъы Цхинвалы тагъд ӕххуысы станцӕйы сӕйраг дохтыр Хъуылымбегты Имзар. Количество вызовов у меня резко увеличилось в течение одной недели. Это с 45-50 до 80 доходит уже. До 70 до 80. Вот за вчерашние сутки, за позавчерашние сутки у меня 73 вызова было. Вчера было 80 вызовов. Позавчера было 68 вызовов. Я это связываю с тем, что ситуация напряженная. Я понимаю, что ковид у нас появился, от этого мы никуда не денемся. Но в основном люди больше паникуют, чем вот сами создают вот этот ажиотаж. Ну, с температурой 37 вызывают, а это уже неприемлемо. Но с такой температурой мы не выезжаем. Не можем выезжать. Есть горячая линия, можно звонить в поликлинику, участковому врачу, своему участковому, проконсультироваться. Дохтыртӕ архайынц алы ӕрбадзырдмӕ дӕр ацӕуыныл, кусынц цыппар бригадӕйы, ӕртӕ терапевтӕ ӕмӕ иу та сывӕллӕттӕн. Фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты фӕдыл ӕрбадзырдтытӕ дӕр. Зӕгъӕм, раздӕр-иу кӕд суткӕйы мидӕг сывӕллӕтты фӕдыл ӕрбадзырдтой фондз хатты, уӕд ныр та сӕ нымӕц фӕфылдӕр 12-ы онг. Уый та баст у фӕззыгон, сывӕллӕттӕн сӕ гуыбынтӕ кӕй фӕриссынц, ууыл. Суткӕйы дӕргъы тагъд ӕххуысы бригадӕ ацӕуы дыууын хаттӕй фылдӕр. Иу рӕстӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрбадзурой фондз адӕймаджы дӕр. 4-5 вызовов, которые мы не можем одномоментно обслужить. У меня работает только 4 бригады. Вот объясняем людям, у меня к ним очень большая просьба, чтобы с пониманием к этому относились, что будут задержки. И сейчас начали задержки, вот ситуация еще с каждым днем все ухудшается, и будут задержки, и пускай лояльно к этому относятся, что будут приходить к ним чуть-чуть с маленьким опозданием, но ни один вызов не останется необслуженным. В обычном штатном режиме работаем, в связи с тем, что у меня тоже и 3 врача заболели, но заболели это простыми респираторными заболеваниями, медсестры тоже заболели. И поэтому мне, если даже усиленно, то я могу создать только фельдшерскую бригаду, но в данный момент пока обходимся. Сӕйраг дохтыр куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕм рынчынтӕ ис, фӕлӕ адӕмы хсӕн паникӕ у бирӕ фылдӕр. Фыццаджыдӕр тагъд ӕххуысы бригадӕ ацӕуы иууыл уӕззаудӕр рынчынтӕм. Уыдон та фылдӕр вӕййынц хистӕр кары адӕм. большая проблема получается в том, что сразу начинают грубить диспетчеру, срочно выезжайте, а диспетчер должен знать, на какую температуру выезжать, в течение какого промежутка времени человек болеет. И еще одна такая огромная просьба, чтобы не звонили, чтобы мы делали анализы на тест. Если врач выезжает и он считает нужным, у нас есть тесты, анализы. И если мы считаем, врач посчитает нужным, то он возьмет этот тест, а не так, чтобы поголовно. Это тоже через поликлинику, там записываются. И после этого сразу обрабатывается там машина. И потом в течение получаса, часа уже здесь уже чистится машина. Рынчынтӕй коронавирус искӕмӕн куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд уый фӕстӕ тагъд ӕххуысы машинӕ дезинфекцигонд ӕрцӕуы. Цхинвалы тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы дохтыртӕ цӕттӕ сты алы ӕрбадзырдмӕ дӕр ацӕуынмӕ, бон у ӕви ӕхсӕв, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд ӕххуысы кусджыты хсӕн коронавирусы инфекцийӕ рынчынтӕ нӕй. Дохтыртӕ амонынц маскӕтӕ дарын, дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕттӕм гӕнӕн уӕвгӕйӕ ма цӕуын. Тыбылты Эльвира, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы афтеччыты тӕрхджытӕ бӕрӕг фӕмӕгуырдӕр сты. Зыны сӕрӕн сты бирӕ хостӕ, стӕй сӕм цы хостӕ ис, уыдон аргъ та бӕрӕг фӕфылдӕр, уӕлдайдӕр та вирусты ныхмӕ препараттӕ. Уавӕры фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы афтеччыты ис хосты хъуагдзинад. Зын ссарӕн сты вирусы ныхмӕ хостӕ, антибиотиктӕ ӕмӕ иууыл асламдӕр витамин С дӕр. Нӕ исӕнгорд бабӕрӕг кодта горӕты афтекты хосты цухдзинад цӕимӕ баст у, уый. Иуӕй-иу провизорты ныхӕстӕм гӕсгӕ аххосӕгтӕй сӕ иу, адӕм хостӕй арӕхдӕр пайда кӕнын кӕй райдыдтой, уый. Цалдӕргай къоппытӕ ӕлхӕнынц вирусы ныхмӕ ӕмӕ тӕвд чи ппары, ахӕм хостӕ. Из противовирусных препаратов у нас практически ничего нету. У нас большая проблема возникает при перевозке лекарственных средств через российскую таможню. Они не пропускают без растамаживания. Это очень затратно. Мы должны найти брокера. Брокер должен нам растаможить наш товар. И то растамаживают не все лекарства. Допустим, мы, грубо говоря, перевозим лекарства на 100 тысяч, значит, где-то процентов 20-25 мы должны оставить на российской таможне от, ну, от стоимости товара. Цхинвалы цӕрджытӕ иууыл арӕхдӕр цы аптекӕтӕм цӕуынц, уыдоны ӕхсӕн ис афтек Аспирин дӕр. Уым иудадзыг дӕр балхӕнӕн уыд хосты алы хуызтӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уым дӕр ныридӕгӕн тӕрхджытыл хостӕ кӕнынц къаддӕрӕй-къаддӕр. А сейчас такой ажиотаж с этим ковидом, что нету на рынках многих препаратов. Вот проблема в чем. И еще очень сильно подорожали сами препараты. Не можем закупить в таком количестве, сколько спрашивают. Грипп еще никто не отменял, обыкновенную простуду и, естественно, с ковидом. Очень проблемно достать кроворазжижающие в ампулах. Они не поступают. Достаем кто как может. И, естественно, противовоспалительные антибиотики. Их количества тоже не хватает. Завозим, но они быстро расходятся. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл паддзахадон афтеччыты камерӕмӕ комментаритӕ раттыныл не сразы сты. Провизоры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм хостӕ нырма ис. Ноджы ма иу афтеччы мах ссардтам вирусы ныхмӕ хостӕ. Фӕлӕ провизоры ныхӕстӕм гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыдон райсом дӕр мауал уой. Фылдӕр штукӕтӕ ис, фӕлӕ это очень мало. Бындӕр никӕцы аптекӕйы нӕй хос. Иу аптекӕ, там вообще дӕр гриппы хостӕ нӕй. Фӕстаг рӕстӕджы бӕрӕг фӕзынаргъ хосты аргъ. Зӕгъӕм, парацетамол фӕфылдӕр цы уӕд уымӕй ноджыдӕр иу ахӕм. Когда мы вот декларации делаем, растамаживаем, стоимость лекарственных препаратов в разы повышается. Пускай люди на нас не обижаются. У нас очень много бывает расходов, связанных с дорогой. На парацетамол в то время, когда мы продавали его по 7, по 10 рублей, сейчас он 15-20 рублей. И его нету, и на рынке его нету. Цитрамон обыкновенный, который мы продавали за 5, за 6, за 7 рублей, он стал 15-20 рублей. Их нету. И противовирусные, они сами с самого начала были всегда, стоили всегда дорого. Они тоже подорожали. Препарат, который можно было за 350 купить, он сейчас стоит 500 и 600 рублей. Медицинон маскӕ балхӕнӕн ис алы афтечы дӕр ӕмӕ стыр дуканиты дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ аргъ уыдонӕн дӕр бӕрӕг фӕзынаргъдӕр, 25 сомӕй 40 сомы онг. Провизорты ныхӕстӕм гӕсгӕ маскӕйы аргъ баст у, цӕмӕй хъӕд у, ууыл дӕр. Афтӕмӕй ивгъуыд аз иу маскӕйы аргъ уыд 10 сомы. Горӕты афтечытӕн сӕ фылдӕры тӕрхджытӕ сты афтид. Провизорты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕг нӕу, хостӕ кӕд ӕрласдзысты, уый дӕр. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Дыууфыццӕгӕм октябрӕй 14 боны карантины уыдзысты ахуырадон уагдӕттӕ. Майы мӕйӕ райдайгӕ нӕ республикӕйы рабӕрӕг 298 адӕймаджы коронавирусӕй рынчынтӕ. Сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина фӕдзӕхсы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕппӕт санитарон нормӕтӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Уый ма куыд загъта, афтӕмӕй ӕппӕт базарадон объекттӕм ӕрвыст ӕрцыдысты рекомендацитӕ ӕмӕ хӕстӕг рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзысты рейдтӕ. Афтӕ ма Коцты Маринӕ хаты республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй фыццаг симптомтӕ куы фӕзыной, уӕд ӕвӕстиатӕй бахатой медицинон уагдӕттӕм. Всего у нас с момента вот первого выявления в мае по настоящее время 298 лабораторно подтвержденных случаев. Из них с 15 сентября по настоящее время выявлено 208 случаев. Мы проводим ежедневный мониторинг посещаемости школ, школьных и дошкольных учреждений и отмечаем количество отсутствующих детей, а теперь еще и педагогического состава в этих объектах по болезни. Нами принято решение с 21 октября на 14 дней отправить школы республики на карантин на 14 дней. Вот тот ажиотаж, который люди сами вот создают, да, под этим тестом по ПЦР-диагностике, да, он совершенно беспочвенный. Тем людям, у которых есть клинические проявления, которые обращаются в поликлиническую службу, мы делаем, когда нам оттуда приносят вот эти материалы, биопробы, значит, из стационаров, и, значит, и делаем еще контактным, контактным. А вот так всем подряд делать, это просто нецелесообразно. Можно, конечно, за раз 52 тысячи населения протестировать, но это просто абсолютно ни о чем. Мы эту информацию можем использовать только на сегодняшний день. Ацы бонты сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кодтой фӕндагаразджытӕ. Ӕрвылбон дӕр нӕ алчидӕр вӕййы фӕндагыл, ӕмӕ фӕндагаразджыты куыстыл бирӕбӕрцӕй баст у нӕ ӕдасдзинад. Ногарӕзт фӕндӕгтӕм сӕ хайбавӕрд чи хӕссы, уыцы кусджытӕй сӕ иумӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ бӕстӕйы фӕндагон хӕдзарады кусынц аразджытӕ, инженертӕ, проектгӕнджытӕ ӕмӕ шофыртӕ. Бӕрӕгбоны сӕйраг нысан у паддзахадӕн транспортон инфраструктурӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадмӕ хъусдард дарын. Не рмӕджы хъайтар у Наниты Мирослав. Фӕндагон арӕзтады къабазы кусы цыппӕрӕм аз. Ис ын куысты фӕлтӕрддзинад. Раздӕр ма куыста Дзуарыхъӕу Цхинвалы газы хаххы арӕзтадыл. Ныр та кусы Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтадыл. 16 азы ӕз райдыдтам кусын Дорэкспостройы Синагуры фӕндагыл, стӕй афтӕдӕй фӕстӕмӕ ам кусын шоферӕй. Ӕз куыст ӕнцон нӕу. Райсом 8 сахатӕй изӕры хъуамӕ кусай 7, бирӕ хатт ахӕссын байдайы фылдӕртӕ дӕр. Фӕндагаразоны куыст куы нӕ зоны, зын у, фӕлӕ хъуамӕ чи зоны, ахӕм кусӕд, уымӕн ӕнцон у. Мӕнӕ носы фӕндаг райдыдтам асӕрддӕргъы кусын ӕмӕ фӕуд кусы уже асфальт фӕфӕ. Куысты бон райдайы райсомӕй раджы. Камазыл бацӕуы дурцъӕлгӕнӕнмӕ, цӕмӕй раласа хуыр. Ӕмӕ афтӕ бон цалдӕр хатты. Шофырты ӕмӕ фӕндагаразджыты иумиаг куысты фӕрцы зынвадат бынӕтты дӕр фӕндӕгтӕ арӕзт цӕуынц цыбыр рӕстӕгмӕ, дзуры Мирослав. Нӕ шофертӕ ма нӕ механизатортӕ ничего кусысты. Асфальт куы ласын байдайӕм, уӕд 2-3 рейсы кӕнын байдайӕм. Ингӕнӕни ма цыдӕр проблема заводы кӕнӕ гыццыл цыдӕр фӕласын байдайӕм фӕндагмӕ хуыр цӕттӕ кӕнӕм асфальтӕн бынат. Афтӕ никуы вӕййы мӕ куыст фӕлӕууын байдайы, тынг активничать кӕны куыст. Шофыры дӕсныйад домы иудадзыг цырддзастдзинад, уымӕн ӕмӕ фӕндагыл гӕнӕн ис ӕмӕ нӕнхъӕлӕджы бахауой алыхуызон уавӕрты. Мирослав куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд йӕ куыст зын у, уӕддӕр ӕм никуы фӕзынд йӕ ныууадзыны хъуыды. Арӕх кусы экскаваторыл дӕр ӕмӕ хауы уыдон нымӕцмӕ, кӕцытӕ нымад цӕуынц дӕсны кусджытыл. Фӕндагаразӕджы профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ кӕнӕм хидтӕ, ӕфсӕн фӕндӕгтӕ, автомагистральтӕ ӕмӕ сӕ хъус фӕндагон арӕзтады уавӕрмӕ чи дары, уыдонӕн. Хорз фӕндӕгтӕ аразӕд, зӕбӕх Обамӕ кӕсӕд, мӕн Обама фӕндаг ку уй хорз, мӕн ос фӕндагыл ӕз бирӕ росбос кӕнынмӕ. Тынг проблеми фӕндаг уыди, фӕлӕ мӕнӕ ин вообще диссаг у, тынг хорз уосы хъуыддаг. Фӕндагон хӕдзарады кусджыты ӕруаджы ӕрвылаз дӕр нӕ цард кӕны ӕнцонвадатдӕр ӕмӕ ӕдасдӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеуынынад дӕр хизы сӕрмагонд режимы куыстмӕ. Тӕссаг кӕй у коронавирусы апарахатӕй, уый тыххӕй паддзахадон телеуынынады баконд ӕрцыд мидӕггагон карантин. Уый тыххӕй информацион рауагъд бон уыдзӕн иу хатт, дыууын сахат ӕмӕ 30 минутыл. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.